satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat datang ke Refleksi Kontroversi Besar. Hari ini kita akan menyelami bab 15, Alkitab dan Revolusi Perancis. Sebuah peringatan yang mendalam tentang akibat apabila firman Tuhan ditolak. Ketika kita merenungkan bab ini, semoga kita disedarkan tentang kuasa dan kebenaran kitab suci dalam kehidupan kita hari ini. Pada abad ke-16, Reformasi membawa Alkitab ke Eropah, menyinarkan cahayanya ke banyak bangsa. Namun, di Perancis cahaya itu ditolak dan bangsa itu memilih kegelapan daripada kebenaran. Seperti yang dinyatakan dalam Yohanes 3 ayat 19. Inilah penghakiman itu. Terang telah datang ke dalam dunia, tetapi manusia menyukai kegelapan lebih daripada terang. Perang terhadap Alkitab yang telah lama diperjuangkan oleh Roma mencapai puncaknya semasa Revolusi Perancis. Penolakan terhadap firman Tuhan membawa kepada penyangkalan terbuka terhadap Tuhan dan pemujaan akal manusia. Pada tahun 1993, Perhimpunan Nasional memansuhkan agama Kristen dan secara terbuka membakar Alkitab, mengisytiharkan kematian sebagai tidur abadi dan memuliakan pemujaan terhadap Dewi Akal. Peristiwa ini menyeru penentangan Fir'aun dalam Keluaran 5 ayat 2. Siapakah Tuhan itu sehingga aku harus mematuhi suaranya? Perancis mengalami akibat buruk akibat menolak hukum Tuhan. Pemerintah kejahatan menyaksikan pertumbuhan darah dan anarki yang belum pernah terjadi sebelumnya. Bahkan, guillotine, sebuah mesin yang digunakan untuk menghukum mati Protestan semasa penganiayaan sebelumnya, menjadi alat penghancuran bagi pemimpin Perancis sendiri. Nubuatan dalam Wahyu 11:7 digenapi ketika binatang yang keluar dari jurang maut berperang melawan dua saksi Tuhan, Perjanjian Lama dan Baru. Namun, Wahyu 11 ayat 11 mengingatkan kita tentang kuasa firman Tuhan. Selepas 3,5 hari, roh kehidupan daripada Tuhan masuk ke dalam mereka dan mereka berdiri atas kaki mereka. Pada tahun 1996, perhimpunan yang sama yang memansuhkan kitab suci menarik balik undang-undangnya dan Alkitab mula naik ke kedudukannya yang lebih tinggi daripada sebelumnya. Menjelang tahun 1804, Persatuan Alkitab British dan asing ditubuhkan dan Alkitab diterjemahkan serta diedarkan ke seluruh dunia. Firman Yesaya 40 ayat 8 menyatakan, firman Tuhan kita akan tetap untuk selama-lamanya. Walaupun berabad-abad tentangan Alkitab tetap bertahan. Revolusi Perancis menjadi pelajaran yang kuat bahwa kebenaran sejati hanya ditemukan dalam batas hukum Tuhan. Amsal 14 ayat 34 menyatakan kebenaran meninggikan bangsa. Betapa lebih makmurnya Perancis jika mereka menerima firman Tuhan. Sejarah Perancis memberi amaran kepada kita tentang akibat menolak Alkitab. Hari ini, firman Tuhan tersedia secara bebas, namun ramai yang mengabaikannya. Adakah Anda akan membiarkan kitab suci
membimbing hidup Anda dan menerangi jalan Anda? Seperti yang dirayu dalam Yesaya 48 ayat 18. Sekiranya engkau mendengar perintah-perintahku, maka kedamaianmu akan seperti sungai. Marilah kita memperbaharui komitmen kita untuk menghargai firman Tuhan, membiarkan kebenarannya mengubah hidup kita. Alkitab adalah pelita bagi kaki kita dan cahaya bagi jalan kita. Ia telah bertahan daripada api tentangan dan akan kekal untuk selama-lamanya. Adakah Anda akan menjadikannya asas hidup Anda pada hari ini? Ikuti kami pada episode seterusnya semasa kita meneruskan perjalanan melalui kontroversi besar. Tuhan memberkati.